Mantap, mantap, mantap Bang Jack. Wah, aduh. Kunaon? Bang, mau kemana Bang? Berangkat. Mau kemana ini? Biasa off-road. Oh ya. Hari Jumat, setiap hari Jumat off-road terus. Siap, habis Jumatan ya? Ya. Kita gaspol bersama Bang Jack Milano. Siap. Siap Bang, kita gas. Gimana ini, gimana Bang Jack ini? Siap, paket Upin Ipin, Paku sama Bang Jack. Oke. Tidak ada Paku, tidak ada apa. Di jalur sama kayak di masjid kata Bang Jack. Oh ya, siap. Di hadapan jalur sama aja. Sama aja. Lamun labus sering-seringan. Tolongin. Ya. Jatuh aja dulu baru tolongin. Ada bantuan sama aja. Pandi jalur Masar wasika di masjid cenah. Next time sama Pak Camatnya. Halo teman-teman, selamat sore. Setelah hari ini hujan lumayan baru turun ini. Kita gas bersama Bang Jack Milano. Aduh. Ini belum masuk ke jalur ya, kita baru mau langsung. Mau kemana Bang? Hujannya lumayan guys, Bang Jack Milano muter dulu. Ayo dari situ Jack, bisa. Wow, hujannya lumayan besar guys, hujan angin ini. Kita masuk ke jalur nih. Ayo Bang, cuacanya sangat mendukung ini. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Kita kawal Bang Jack Milano. Gas Bang! Jangan disilang Bang, tetap satu jalur Bang. Asoy gemoy. Pokoknya hari ini kanan Jack. Hari ini kita berpesta bersama Bang Jack. Wah, ditabrakan wae. Ayo Bang, gas langsung.
Motornya mengendahului ya bang. Maya. Apa tahan. Tarik galah, tarik galah. Mantap, mantap, mantap Bang Jack. Terus. Aduh. Kecepatan. Mak. Mana kabehan nyobaan? Kabehan. Saya naikin we. Cobaan kabehan. Nyancep. Anu pang jauh-jauh dah. Ke kanan kanan itu kanan. Alasnya pakai daun jati.
kayak nasi kucing. Gas bang. Jangan ragu. Kunaon? Op, kecepet cukup dah. Kunaon? Nggak ceplos? Hah? Rewas tak kumaha? Ayo bang, aman, ada air mah, nggak bakal licin. Nyalain atuh motornya. Bang, udah bener ke kanan malah ke kiri. Jack, ke situ aja, agak ke kanan. Ke kanan aja langsung. Lewatnya biasa ke situ, nanti belok kanan di cadas itu. Wah, itu tinggali.
Karena naon? Renjot.